النهاردة أول توثيق لرحلة الصعود إلى القمر. بقيت صديقي الآن تيم، هنطلع رحلة حلوة كده، شوي بقى وحاجات كده بالعجل، كلام كبير قوي. أول مرة النهاردة يا جدعان توثيق اللحظة المنتظرة. اللي هناك ده أبو شنطة، ده صاحبي، طالعين نعمل رحلة استكشاف. رحلة الاستكشاف دي بقى ايه؟ شوي بقى اهو. بصراحة انا اول مرة اطلع الرحلة دي، الرحلة دي بالنسبة لي اول مرة اعملها، وفي روسيا حاجة استثنائية مع التلج ده، مش عارفين نمشي اصلا. يا ربنا يستر. بس شوف، شايفين هو شايل شنطة ما شاء الله، يعني ربنا ربنا يعينه. بصراحة انا ما اقدرش اشيل حاجة زي كده، معلش. دوار هاي ريباتا، всем привет. Вот мы собрались поехать на путевку, на путешествие. Hey. ريباتا صديقي انتي. اشلي رحلة ان شاء الله تكون ممتعة. اول مرة اجرب حاجة زي كده، راكب على العجلة التليفون بيتهز. بس انا في منظر مرعب مرعب. احنا سالب 16 تقريبا دلوقتي، طبعا الطريق زحمة باين في النضارة. وده بقى النهر، بس النهر ايه تقريبا كده بقى تلج، مبقاش نهر. فاحنا المفروض هنعدي الناحية التانية ونقعد نستجم بقى كده، ايه شوي وحاجات من دي. يلا نهار قابل. يو جايز всем привет. Как у вас дела? Вот сегодня в такой хорошей красивой погоде приехали на природу. Сейчас мы будем шашлыки жарить, чай будем пить, палатку поставить, и все прекрасно, все хорошо, все приготовим. Будьте с нами до конца видео. Вот, едем, опасненько телефон держать, но надо снимать. Видите, вот человек сзади меня. Все прекрасно. Да. Что? Вот. Вот, смотри. Хороший погода. عربي خش يا مشي، خش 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 يا مشي، خش زكي صديقي ذكر الله، موي صديقي الانتيم. دواي بايخ. Хороший, хорошего года. Минус 15. Аллах, рехля, бавсуд, бавсуд. Тау мара гарраб хага зай кида. Хага кида мутиа. Да, вахид сахби. Маая о. Гау амил иззай. Хага, хага в кеммет фахам. Хана амил шашлик. Шашлик да лова ايه, мокен фрах кида машуя кида арфах ми хаги. Хай. حاجة سو بريكراسنا سو جدو. انتظروني انا مش جاي. ايه براتون النهاردة بقى ايه حاجة كده ايه في السنجري. جو جميلة والنهاردة الشمس
сверху шлюк. Вот это шлюк, шлюк, она сама. Машина. صديقي طبعا صديقي الارنتين هو اللي اقترح علينا نطلع رحله عجل استكشاف. الشنطه معاكم فعلا مش هقولها له كلها بصراحه، ظهري وجعني ما اقدرش اشيل، عملت انا الحركه دي ده. سو بريكاست جو جميل جدا، واحد جايب موتوسيكل بتاع التلج اهو، حاجة كده ايه، حاجة رايقة من الناس هنا بتيجي بقى تنزل التلج جديد، طلعنا التلج، نزل اللينك، أشهر جملة، شمس مستقرة. منها ابعد ابعد ابو سيدي رحلة جميلة ممتعة بالعجل مع واحد صاحبي اهو، جو جدا. هنفضل ماشيين كده مثلا زي نص ساعة، تابعونا بقى. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. خروش بجودة، خروش بجودة ما شاء الله. زكي دفاي فوتا سمدريتي إنك رسطو. И вот здесь уже дорога хуже стала. Вот. Еще один человек. Как красиво, как прекрасно. Родная природа. Вот, все счастливы, все счастье у нас внутри, надо просто уметь, как это чувствовать, счастье. Идем дальше. Как хорошо, как прекрасно после неделю или после две недели работы и вот так выходим на природу отдыхать. О, надо еще, конечно, собрать.
Так, ребята, я сейчас вам расскажу. У нас этот, у меня этот друг замерз, у него ноги. У него там какая-то проблема с ботинками, с обувью, с обувью. Вот. И вот и решили поехать тут поблизости дом моего друга. Вот поедем туда. А так все прекрасно. Я теплый. Ребята, вот сейчас все отказ. Ребята, вот приехали. Вот его, его ноги замерзли. Моем картошку. Мясо замаринованное, все готово. То есть все приготовил, замариновал мясо и так далее, чтобы на природе все приготовить. Но там не получилось. У нас какая-то там проблема. Как бы ЧП случилось. Все, хватит. Ставим рис 400 грамм. Добавим. Видите, какая красота. И рис тоже варится. Или и добавим, и положим, отправим. Я, хабиби, очень горячо. Если сейчас пойдет, то пиздец будет. Я, хабиби. Look at this beauty. Очень горячо. Но за вас я съем. Даже если горячо. Я, хабиби, look at this beauty. Bon appétit. И все. До следующего влога.